Hello bakunzi ba Royal TV, mumeze gute aho muherereye? Mumeze neza? Ndizera ko mumeze neza, kuko naho bitameze neza uno munsi, ejo bizogenda neza. Hama uyu ni uwundi munsi wa kane twama dukuramwo ca kiganiro cacu nyene dukunda, inkuru nyigisho. Inkuru nyigisho ni ikiganiro cama kiba ku munsi wa kane. Ugiye kuri page yacu ya Roy TV, utera wagize iki wakibonye. Rero ikintu no guhimiriza muntu utarakora subscribe, wokora subscribe kugira ngo ikindi kiganiro kije uzogira iki, uzoca ukibona. Hama kuri micro muri kumwe na Tasha Oda, behind the camera muri kumwe nande? Muri kumwe na Arfage. Hama uno munsi inkuru nyigisho y'iwacu y'uno munsi itangura umugore n'umugabo bari ku kiyaga banezerewe. Uwo mukobwa, umugore w'uwo mugabo yitwa Mariya. Mariya yaranezerewe kuko yabona yuko afise umugabo amukunda, kandi kiretse yuko yari afise umugabo amukunda, yari afise n'iki? Yari afise n'amafaranga. Urumva ubuzima bwari bugitiki, bwari bumeze neza. Ariko Mariya donc akicumva yuko ari umuhigwe, ariko inkuru yiwe yaciye atangura kugira iki? Kwibuka naho banezerewe hari ahantu bagize iki, baciye. Inkuru ya Mariya itangura ari umukobwa yarabayeho ubuzima ntibwari bubi cane, kubera yuko Mariya yariga université, numvuga yarageze muri kaminuza, ariko kubw'impamvu z'uburyo uno munsi yariga université mu mwaka umwe, uwundi mwaka agahagarika, akamara n'imyaka 2 adasubiye ku ishuri. Ariko bigenze neza abavyeyi baramusubizayo, ariko Mariya agirirwa ubuntu araheza iki? Kaminuza, naho wumva vyagorana, hamwe akagenda ahandi ntagende. Mariya haheze igihe kirekire, yahereje kaminuza, aragirirwa ubuntu, aragira iki? Araronka akazi mu ka restaurant kari aho. Mariya agishika gukorera muri iyo restaurant, then abantu bose baramushimye. Yari umukobwa yari afise umwete, yari umukobwa yitaho akazi, yari umukobwa bavuga yuko wa wundi umukiriya wese aba yifuza kugira iki? Kuba muserva, kubera yarakoresha umwanya iyo ugize iki? Umutumye ikintu. Mariya hari umunsi umwe nyene yagiye ku kazi nyene atanabishaka, iki kurya nyene umuntu ashobora kuba avyuka nabi. Uwo munsi Mariya yarafise agitangura agishika, kurya nyene yariko yakira umukiriya nyene ntiyari ameze neza, aca asanga yagize iki? Yamushesheko icayi uwo mutipe. Niho inkuru ya Mariya yatanguriye hamwe nande? N'uwo mutipe bari bari kumwe. Uwo Mariya aramubwira ati: "Mbabarira, sinari meze neza." Uwo mutipe nyene yari umwana mwiza, yaramutahuye. Umutipe yarakunze ukuntu Mariya yarakunze ukuntu yari ameze. Baca batangura baragira iki? Baravugana, baratangura nyene baramenyerana na Mariya. Baza nyene yaramusavye n'inimero, aza araza kufungurira aho icayi. Yari urumva barabaye abagenzi ku buryo urya mutipe yiyumvira kugira iki? Guproposa nde? Guproposa Mariya. Mariya nawe nyene abantu bari bamaranye igihe, then ntabwo vyigeze bigora uwo mutipe, kubera na Mariya yaragize iki? Yaramwishimiye. So haheze igihe Mariya baragira iki? Baragira mariage nande? Na wa mutipe. Wa mutipe yarafise iki? Ico bita amafaranga. Umutipe yarafise umutungo, kandi ikindi naco catumye Mariya amukunda uwo mutipe nuko uwo mutipe yaragize iki? Yaraciye bugufi. Mu mariage ya Mariya yarabaye n'uwo mutipe, baragira iki? Haraza abantu, abagenzi, naho hataje benshi, ariko yari mariage urumva y'amateka. So bavuye kugira mariage, hari ibintu bitwa honeymoon. Abantu bahejeje kugira mariage baca bajamwo, bakaja nko mu kindi gihugu. Baca baja hehe? Muri France. Umva, Mariya umugabo wiwe yarase amafaranga, honeymoon bagiye kwigira hehe? Muri France. Ariko ikintu camutangaje Mariya nuko umugabo wiwe, bivanye n'amafaranga yari afise, bagiye gutura mu muji, mu gakartier kari aho kari hafi y'umuji. Urumva yari quartier, iyo nzu bo bagiyemwo na Mariya niyo nzu yovuga yuko yari inzu nziza muri ako gace, yari inzu basi yari quartier ifise induru, akajagari. Umva, Mariya yaragize iki? Yaratangajwe no kubona umugabo wiwe yarafise amahera yo gutura mu muji mukuru kandi akagura inzu izimvye, ariko yaratangaye kubona umugabo wiwe bashikiye hehe? Bashikiye muri ako gakartier. Umugabo wiwe, Mariya amubajije umugabo wiwe: "None kubera iki wahisemwo ahantu hari induru, iki n'iki?" Umugabo aramubwira ati: "Jewe ngaha niho hehe? Aha niho muhira." Mariya nawe nyene vyarushirije, umva, vyarushiriza gutuma Mariya amukunda, kubera abona umugabo wiwe ari umwana mwiza, ari umuntu adahurumbira ibintu bigezweho iki, wewe yama ari ku ngingo yiwe, yumva ahantu ari muhira aguma ari muhira. Mariya akigera muri ya nzu yaratangajwe n'ubwiza bwari donc muri iyo nzu. Yarakunze ukuntu hari hameze, ibintu vyose vyari biriho vyari ibintu vraiment vyiza, vyatumye Mariya agira iki? Anezerwa. Ariko ikintu camutangaje kubona mu nzu nziza nk'iyo hariho akumba gatoya dani gafise umuryango ushaje. Akumva vyaramutangaje Mariya kubonamwo inzu nziza nk'iyo, ariko hakaba hariyo umuryango ushaje, umuryango wa kera, abona umenga ni umuryango nyene, sinzi, ushobora kuba ari nka stock. Ariko naho yoba ari stock, mu nzu nziza nk'iyo itari gushobora kugira iki? Gusuko. Kandi yari umuryango ugize iki? Wugaye. Umugabo wiwe sinzi ahantu yari asohokeye, agarutse, Mariya agize ngo amubaze umugabo wiwe Mariya yabonye kuva bamenyana n'umugabo wiwe, yari umunsi wa mbere abonye umugabo wiwe ashavuye. Aramukankamira, aramubwira ati: "Ntundi munsi ntuzokwigire wiyumvira kugira iki? Kwinjira muki? Muri kiriya cumba." Umugabo wiwe nyene yarashavuye. Mariya aravuga ati: "Ibi bintu ni biki?" Mariya aramubwira ati: "Je gusa nari ndakubajije kubera ni ibintu nari ntangajwe n'iki, n'uno muryango." Rya mugabo aramubwira ati: "N'undi munsi ntuzogire iki? Ntuzokwigire wiyumvira kugira iki? Kwinjira muri kiriya cumba." Mariya ariko uravyumva nyene, uba mu nzu nk'iyo yose nziza, ariko hakaba hari akaryango. Wabonye na réaction umugabo wawe yagize iki? Yagize mu gihe uriko uramubaza ibijanye na kiriya cumba. Donc Mariya yaragize amatsiko yo kumenya ibintu biri muri ico cumba, ariko nuko nyene umugabo we yari yamubujije. Uwo munsi yaramwumviye. Mariya araguma ngaho muri urwo rugo, barabandanya banezerwa. Ariko umugabo, kubera yari umuntu akora ama business, agiye asohoka hanze akabandanya ibyo ariko arakora. Nabo bari bagiye muri honeymoon, yarashobora gusohoka gatoya akagaruka. Mariya rero yari yishwe n'amatsiko. Mariya yari afise ubwoba bw'ico cumba. Mariya yaguma yumvira ati: "Iki cumba umugabo wanje yambujije kwinjiramwo kandi akakimbuzana kuriya kuntu ameze, kirimwo iki?" Mariya yaramaze igihe atakimeze neza, agifise ubwoba bw'iki? Bwa kirya cumba. Uwo munsi rero umugabo wiwe arazinduka, arasezera umugore wiwe, aragenda. Mariya rero yari afise amatsiko yo kugira iki? Yo kumenya n'ikihe kintu kiri iki? Kiri muri iki cumba umugabo wanje adashaka ko ngira iki? Ko ninjiramwo. Mariya yari afise amahoro, yari afise ibintu byose, ariko urumva nk'umuntu w'ubuntu nyene ubona inzu nziza, ariko nawe wenyene utegerezwa kugira iki? Kugira amakenga yo kubona akumba kameze nk'aka kera. Urumva wategerezwa kugira ubwoba bwo kumenya ikintu kiriyo. Mariya yaragize amatsiko ku buryo arajugumira. Ariko ikintu Mariya yagize iki? Yaciye atangura kugira iki? Kurondera mu mufunguruzo, amaze kugira iki? Gusezera umugabo wiwe. Ibyo byose Mariya yabikorana n'ubwoba. Mariya yari afise ubwoba bumwe bwo kugira iki? Bwa bundi umuntu umukanze, bivanye n'ubwoba yari afise, sinzi ikintu cari kuca kimushikira. Mariya ararondera urufunguzo, ararondera urufunguruzo. Ku mahirwe meza aragira iki? Araronka urufunguruzo rw'iki? Ku kiriya cumba. Mariya yugurura icumba ariko arajugumira iyashu. Urumva biva yumva yarafise ubwoba bunini bwo kugira iki? Bwo gutangara ku bintu biri mu kintu kiri iki? Kiri mu kiriya cumba. Ariko Mariya uwo munsi agomba kugururira, aza yumva umugabo we waragize iki? Araje, aratashe. Mariya acaragira iki? Acarabiheba. Uwo munsi biba biragize iki? Biba birononeka yuko Mariya agira iki? Yinjira muri ico cumba. Hama hari mw'ijoro, Mariya baryamanye n'umugabo wiwe. Mariya agira iki? Kurya nyene mw'ijoro uriko urikangura, arakabakara, yumva umugabo wiwe ntagize iki? Ntari muki? Ntari muri kiriya cumba. Ariko Mariya agize ngo arasohoka, araraba harya batekera muri cuisine, ararondera, araraba ahantu hose muri cuisine, ntiyabona umugabo wiwe. Muri douche, ahantu hose aramurondera. Ariko yegereye gatoya muri kiriya cumba, yumva umugabo wiwe ariko ararira, arira, arira nk'urya muntu. Yifashe ku munwa, adashaka yuko yarira nyene. Urumva afise agahinda, ariko ntiyashaka yuko inde, umugore wiwe yumva yuko ari muri ico cumba. Ariko Mariya, kubera yari yikanguye, yaravyumva, yarumva ukuntu umugabo we wagize iki, ukuntu umugabo we ariko ararira. Ariko haheze akanya gatoya, yumva umugabo agize iki, aratwenze n'urusaku rwinshi, ariko aratwenga nyene. Apana uryo umuntu atwenganya umunezero, uryo umuntu ariko aratwenga bivanye n'ukuntu yarize n'agahinda kenshi. Umugabo wiwe yararengewe. Mariya yarumvise ubwoba, yumvise ubwoba bwinshi, yumvise ubwoba bw'ukuntu umugabo wiwe ariko ararira kandi afite ayo ngayo yumva, kandi ariko aragira iki, ariko aratwenga. Mariya aza yumva umugabo we ariko arugurura, acagira iki, aca ariruka n'ingoga na n'ingoga, arasubira kuryama. Umugabo wiwe aravayo, ntiyigeze amubona ko Mariya yamubonye. Arasubira kandi aragira iki, araryama. Uwo n'uwundi munsi kandi umugabo wiwe aramusezeye. Mariya aragize iki, aragiye. Umugabo aragiye kandi arasohotse. Mariya araguma wenyine muhira. Ariko Mariya yari agifise iki, yari agifise ubwoba. Hoho ubwoba bwigwijije inshuro nyinshi. Ubwa mbere agomba kugenda kujayo atari bwumve ukuntu umugabo wiwe ico cumba kiriramo, kandi akongera akagira iki, agatwenga. Mariya uwo munsi aravuga ati: "Wapi, jewe no munsi ntibikunda, ntegerezwa kugira iki, ntegerezwa kugenda kuraba ikintu gituma umugabo wanje yagize réaction nka ziriya." Umuntu yaragifise amatsiko, umuntu yari no mu kwicwa n'ubwoba bw'iyo nzu, naho yabona ubwiza bw'ivyo bintu, ariko kirya cumba cari kimugize iki, cari gihagarikije umutima Mariya. Mariya kubera ubwa mbere yari ugiye arondera urufunguzo, bwa mbere yari yabonye ahantu ruri, ubu ntivyamugoye, yaciye aronderera hariya nyene, urufunguzo araruronka. Mariya urumva ni kwa kundi nyene yinjira ubwoba buri mu kumyita intuguta. Ndibaza impuzu yose yari igize iki, yari yamaze gutota. Kubera iki? Kubera iyashu n'ubwoba jugumira. Mariya aragira iki, aragirirwa amahirwe, kirya cumba kiragira iki, kiruguruka. Mariya agisunura iki, agisunura urugi, agiye kuraba muri ico cumba, Mariya yaratangaye cane kubona icumba kirimo ibintu vya kera. Umva, ibintu vya kera, ibintu asha, ibintu, amarido ya kera, ibintu vyose, ibitabo, umva utuntu nyene, ibintu vy'urya muntu novuga yuko nka barya abantu ba kera nyene, abantu barya abantu nyene usanga batari bishoboye ikiyumva. Kari akumba nyene wabonamo vraiment n'akantu k'umuntu w'umunyarucari wa nyuma aba ni basi ico cumba niko cagaragara. Mariya nubwo nyene ntiyaragitahura igituma. Umva, Mariya yarahamaze umwanya muremure araba, ahihweza, ariko aratangara. Ni kwa kundi ushobora kwinjira mu nzu bivanye n'ukuntu wari uyiteze, umva ugatangara, ugasanga kurya kuntu wari uyiteze siko ugize iki, siko uhasanze. Mariya akiriko aratangara, nubwo nyine akiriko ararondera impamvu umugabo wiwe muri ico cumba yariko aratwenga kandi yongera anarira cyane n'agahinda kenshi, nk'umuntu yishwe n'agahinda kenshi, aza yumva umuntu agize iki, yuguruye urugi. Yarinde? Yari umugabo wiwe. Mariya ubwo nyene ubwo Mariya ntiyaragisigaye agifise ubwoba bw'ico cumba cyo kumenya basi ubwoba bwo muri ico cumba n'icyari. Ntiyaragifise ubwoba bw'ico cumba kubera ibiri muri ico cumba yaramaze kubibona, ahubwo yarafise ubwoba bw'ukuntu umugabo wiwe umunsi wa mbere akimubwira gusa, ashaka ko amusigurira ukuntu yarababaye, ukuntu yagize umujinya, yaramubwira ati: "Ntuzosubire kwinjira muri kino cumba." Ikintu ubwo ubwoba bundi Mariya yarafise n'ukuntu réaction aza kubona y'umugabo wiwe hoho amenye yuko yinjiye muri ico cumba. Mariya uko yumva ibirenge vy'umugabo wiwe bigana ahantu ari, yarajugumira. Umva, yarajugumira, urufunguruzo rugwa hasi, arutura. Umva, yaragize ubwoba bwa bundi nyene nawe we sinumva nyene, ubwoba nyene ushobora kuba umaze kugera mu buzima bugutera ubwoba. Mariya nibwo yari afise, bwa bundi udashobora no kwinyagaza, ahubwo ikintu wagira iki, wagumurira, ahubwo ugira iki, wongera unajugumira iyashi kwisha. Umugabo wa Mariya agishika muri ico cumba yarashavuye, yarafise ndibaza nk'isura nk'iy'intare, yari amaze kuba intare muri we. Urumva, ikintu ca mbere asunura urugi ashaka kuraba, kubera akiri hanze yabonye yuko hari umuntu yinjiye. Yumva yaje afise uburakari bwinshi mu gusunura umuryango n'ikintu novuga yuko ikintu cyose cyari ku muryango, ibintu byose vyaramenetse. Urumva, Mariya ariko ararira cyane, aca atangura kwisigura, aramubwira ati: "Ni ukuri sinari kubishobora kuba muri ino nzu ntarinjira muri kino cyumba kugira amenye ibintu biriho." Ubwoba bwonyene bwo kuba muri ino nzu. Nzi yuko hari icumba ndashobora kwinjiramo bwari mu kuzonyica bwonyene mu gihe naramenye ikintu kiri ngaha mu cumba. Vraiment umbabarire, mbabarire." Mariya atararisigura n'ibintu byinshi, umugabo yaciye agira iki? Yaciye asohoka aragenda. Umugabo amaze kugenda, Mariya aragerageza kugira iki? Aragerageza gutelefona umugabo. Umugabo muri iryo joro ntiyigeze agira iki? Ntiyigeze ataha. Mariya aratelefona umugabo we, ntiyigeze yishura, ahubwo na telefone aca agira iki? Aca arayizimya. Mariya akizazaniwe, yiyumvira: "None ntahe muhira, ngira iki?" Umva, yarabuze n'ikintu na kimwe co gukora. Agoma ari ikintu yaciye akora, yaciye agira iki? Yaciye aja kuryama. Agiye kuryama, nko mw'ijoro nyene, aza yumva umuntu agize iki? Aruguruye umuryango. Uyo yari inde? Ntiyari uwundi, yari umugabo wiwe. Yaje n'agahinda kenshi, yarize. Urumva, sinzi ukuntu nobivuga. Mariya aravyuka. Umugabo wiwe yashikiye ahantu kw'idirisha, ariko araraba nyene kurya umuntu aba ari kuri étage, aba ariko araraba ahantu, akararaba nyene abantu nyene baturanye, kurya nyene kurasama ariko urirabira hariya. Na Mariya araza. Bose nta muntu yariko aravugisha uwundi, bose baguma kw'idirisha birabira ibiri hanze. Haheze umwanya utari mutoya bose bahoze, hari agacerere ku buryo asha sinzi muri iyo nzu, sinibaza yuko inzu nk'iyo y'umukire harimwo imbeba, ku buryo atari kuva n'ikintu na kimwe. Bose bahoze. Haheze umwanya utari mutoya, umugabo aragira iki? Aramubwira ati: "Hajya niho muhira." N'agahinda kenshi amubwira ati: "Hajya niho muhira, hajya ubona, hajya niho jewe navukiye." Amubwira ati: "Jewe navutse jewe nabwiwe yuko nkikivuka mama wanje yaciye agira iki? Je naravutse, mama wanje aca aragira iki? Aca aritaba Imana. Kandi mama wanje mu kwitaba Imana, mama wanje yari yaratewe n'inda n'umuntu atagize iki? Mama wanje yatewe n'inda n'umuntu atazi. Inda yiwe yayitewe n'umuntu atagize iki? Atazi." Umva, ni ibintu uwo mutipe yari afise agahinda kenshi. Arambwira ati: "Jewe nk'ubu sinzi yuko jewe nivukana, sinzi abo tuvukana, sinzi, umva, sinzi n'ikintu na kimwe, sinzi yuko nigeze kugira abo tuvukana, kubera yuko mama wanje yaramvyaye aca arapfa. Papa wanje, numvise yuko mama wanje atarazi n'umuntu yagize iki? Yamuteye n'inda." Urumva, uwo mutipe yari umutipe novuga yuko atarazi n'ikintu na kimwe kijanye. Umva, yibona wenyene, yavutse yisanga wenyene ngaho muri ako gace. Bose baramubwira yuko mama wawe yarapfuye, iki n'ibiki. Uwo mutipe, urumva, yarafise agahinda koko. Urumva, sinibaza yuko umuntu uwo ari we wese ushobora kubona umwanya wisanze wenyene aha wisanze ku isi wenyene, wisanze bakubwira yuko mama wawe yavutse arapfa, ukivuka wewe mama wawe yaciye apfa, papa wawe, mama wawe inda yayitewe n'umuntu atazi. Urumva, umutipe ntiyarazi n'ikintu na kimwe. Byari ibintu bigoye kugira iki? Byari ibintu bigoye kwiyakira, kubaho uzi yuko ata hantu na basi, ata muntu n'umwe, utazi n'ikintu kigukomoka ko, wewe uzi yuko gusa uriho tu. Ibintu uwo mutipe byari byarageze ki? Byari byaramugoye kugira iki? Kwiyakira. Rero ababanye, uwo mutipe akivuka, yagize amahirwe aronka umuntu amurerera ngaho nyene, aho hantu nyene mama wiwe yaba, akaba ariho baciye banamubwirira ati: "Iki cyumba niho wewe wagize iki? Niho wavukiye." Uwo mutipe rero amaze kugira iki? Amaze gukura, aragira ubuzima bwiza. Ikintu yagize si ikindi, yaciye, kubera aho hantu baba muri ako kumba, wumva umutipe yariko aravuga yuko ariho yavukiye, yari inzu kera yarimwo ama appartement, yani yari inzu ipanzwe n'ubugumba bwinshi, yabamwe abantu benshi batandukanye. Rero mu gihe umutipe aciye aronka ubuzima, yaciye agira iki? Yaciye agura ya nzu, abantu bose arabimura, arabaronderera ahantu baba. Yo mutipe aca agira iki? Aca arubaka ya nzu, aca ayisubiramwo bushasha. Niyo ya nzu rero umukobwa yabona. Ariko ikintu kimwe gusa atigeze ahindura muri iyo appartement, ikajya kumba iki uwo mutipe yagize iki? Yarabayemo. Kuko ico cyumba uwo mutipe yari ariko arasobanurira uwo mukobwa, yamubwira ati: "Ico cyumba ibihe byose iyo ndacinjiyemwo, yumva umenga arafise umuryango, yumva umenga ariko aravugana n'abavyeyi atigeze anabona, yumva umenga aranezerewe, yumva umenga." Umva, vyaramutera agahinda, kandi yumva niko ka gahinda nyene yagira, kandi akumva n'umunezero, kuko yari imagina wenyine yuko abonamo umuryango muke muri kiriya cumba. Wa mutipe akeka arabwira irya nkuru urya mukobwa. Umukobwa yariko ararira, ndibaza yariko ararira musozi yari yuzuye iki, yari yuzuye impuzu yari yambaye. Finally bose, umutipe ariko ariganira wa mukobwa, bose baragira iki? Bararira. Urumva bararize ku buryo nanje ntashobora kubikubwira. Bona urya mutipe, urumva inkuru yacu, urya mutipe aramubwira ati: "Si kuvuga yuko ntari nshaka kukubwira inkuru y'ubuzima bwanje, ahubwo nuko ntumva umenga umva ntiyumva yarabura ahantu yari kugira iki, yabura ahantu umva yarabura ahantu yobihera kugira amubwire yuko wewe atazi ari wenyine." Umva ni ibintu wenyine byari byaramugoye kugira iki? Kwiyakira, kumva yuko yari wenyine. Umva yamubwiye ati: "Kijya cumba novuga yuko niwo muryango wanje, nta kindi kintu à partir y'iwawe mfise, nuvuga yuko ndazi ku bijanye na jewe, niyo mpamvu kijya cumba ndacubaha cane. Tuvuga yuko ntari nshaka yuko ukijamwo, ahubwo nuko gusa ntari nzi ukuntu nogusigurira iki ku bijanye n'iki, n'ubuzima bw'iwanje." Hama iki urumva aho hose bariko bararira iki n'iki, ivyo tutibagiye yuko ari Mariya uwo munsi bariko baranezerwa n'umugabo wiwe, ariko aravyirikiye, ariko aribuka bivanye n'inkuru, ibintu nyene, inkuru yabaye ku buzima bwiwe n'uwo mugabo wiwe. So inkuru y'iwacu y'uno munsi, novuga yuko twotangura kandi kwihanganisha ku bantu bagize ibikomere by'ubuzima. Novuga yuko uburyo bwonyine bwo gukunda umuntu, kanatsinda umuntu yakomerekejwe mu buzima, yagize ibikomere mu buzima, novuga yuko ari kumwiga no kugira iki, no kumutwara buke buke. Igikomere kiragoye kugira iki, igikomere kiragoye guhera, igikomere kiragoye niyo mpamvu abo bacita nyene ni igikomere, ni ya trace mu buzima ibihe byose uzokwama ubona. Niyo mpamvu uyo ugize, iyo uhisemo gukunda umuntu uzi yuko afise ibikomere, icya mbere ni kumenya kahise kiwe no kugira iki, no kumutwara buke buke, kuko naho ico gikomere kizokira hazogumaho inkovu. Rero bizogusaba yuko kugira ico gikomere gikire bizogusaba kugira iki? Kumutwara buke buke. Hama twongera kandi kwa kundi nyene mvuga ati twihanganisha ku bantu bagize iki, bagize ibikomere mu buzima byinshi, ibikomere byinshi bya bindi hagera igihe umva babonye inkovu zabyo baguma bababara. Tugomba tubihanganishe yuko tubabwira yuko inyuma y'igifungo hari abantu bakibicamwo, hari abantu babiciyemo. Ariko ikintu nobahumuriza nuko à partir y'ubu buzima hari iki? Hari ubundi buzima. Novuga yuko tubihanganishije cyane cyane cyane, ko turabizi ni ibintu bitoroshe, ni ibintu bigoye cyane kugira iki? Kugira ukire igikomere c'ubuzima. Ariko out y'ivyo vyose, ikintu wemerewe naho woba ufise igikomere ca gute, ni ukurira, ni ugusakuza, ariko never give up. Ntuzogire iki? Ntuzocike intege naho ubona yuko uno munsi vyako birakunda, ariko ndakwizeza yuko inyuma y'igifungo izuba riraka. Hama kuri mikoro zanyu mwari kumwe nande? Mwari kumwe na Tasha Oda. So commentaire zanyu ziradutera intege, commentaire zanyu ziratuma turushirizaho gukora cyane. So nyumba wafashijwe n'ino nkuru, nimba ufise umugenzi wawe afise ibikomere bitandukanye, urashobora kumuhumuriza umubwira yuko inyuma y'iki, y'igifungu iki, izuba riraka. Hama turabakunda cyane, mushishikare mugira partage, mugira commentaire, mugira like, share. Umuntu atarakora subscribe akore subscribe, kuko dufise izindi nkuru nyinshi cyane zitandukanye, kanatsinda yuko haba hari n'ibindi biganiro byinshi bitandukanye kuri Roy TV. Turabakunda cyane, yari umukunzi wanyu Tasha Oda. Ciao ciao, mushishikare mugubwa neza mu byanyu no mu banyu.